goons are stripping all these cats down here to Underoos.